kuu. Twashukuru siku ya leo kukutazama harusi hii. Tunawaombea maisha mema tukisubiri harusi kuu. Basi mento abaligiri abanchwa TV ya Voice of Victory ne maro bengiana ntwa saira sembeo morobelio saira sembeo bono no morobeli mwanje temono okobakera litukuli achimapiri maragoba ebirone chinga kimne chiga omorobelio wa masase yesa ama Chiamate Chiaito omorobelio we Chiamate Chiaito no rosaira sembeo oyo mwanje te como mwanje te mono oyo kore Chiamate Chiaito omorobelio we Chiamate Chiaito no rosaira sembeo oyo mwanje te como mwanje te mono oyo kubata no morani Maranga ora sembeo bono to sabe to chake mwana Nyasaye tato itole igoro miyama tu konsi nande go tu ajete mono agato jo chaka kwegera mangana o igoro yenka twasa biro mwiko twegiri mno twegiri botambe twasa bana kwegera na Yesu Kristo yero motolito. Amen. Basi bono biyamona soko Nyasaye basi bono biyamona soko Nyasaye go tuanjira kwika litu komune lya lero nyuma yo tolende chumengi matu atiganete asembeo kodwa Jumapili liaeta amafundisha mayamono tuanje de kurume ya Biblia to kwegeri wana Nyasaye itole igoro oyo toete chinka igo no morobelu bienka ogukwanira abamenyeta asenka na hinde abara munenka tukanyolenga naso musachale omukungu n'abana andi tukalire lienga nigebwe kaine gali matatu ebwata abantu batatu bengenjo abantu aba batatu kiro muntu nabwategasya yaho kolengira mono abana ba Nyasaye ntwaligeretie kurumaega chinse ya moisato tukaligeria chitaipu chiabasacha mobuna moko inyora tugaikara abasache bali 10 chitaipu kwikira bona soko na kulingoria nakona wasoma maliko na korora yake ntoko bense twanya ora chitabia wao ase chitabi 10 twara amanyire tukalegere round ile sabateri arwete inseje igoro chitaipu wao ase chitabi 10 twara amanyire tukalegere round ile sabateri arwete inseje igoro chitaipu chiabasacha 8
boigo tukegera igoro yechi type cha bakungu barabwe bale 33 33 types of bakungus. Abakungu abachita bisara 33 tukaligeria abakungu chitabi 11 enusu. Tukatiga abasaja enusu n'abakungu enusu kwegera. Bona tukaiwana ngesa bateria amini Jumapili lia eto tu ali ukwanira abana baito muna balesiko. Parental role na kitwegera. Emeremo yeito muna abayibuli. Muna tole na abana isiko bona. Tukaramberia tambe sane emeremo to korona muna tugwente kulinda abana baito buya. Oto nyabali nyasa atoire no nyambali to memete na barobwo no nyene oli bwa adapteti no nyene oli bwa tigere tunga mubuli omina akagenda akagutigira abana yani agakwa usaka agenda basi bolo kaligereria abo bonsi na abana nyasa ko ri munuko balenda itukulia lero igoto kan to chake okay igoroga Jumapili yale te tu akwane te igoro ya abana abuye mna twate mna tuko balenda mna turo komo isiko asto ko igwana litukulia lero muna mongola kongitira jisimu tuchake kwegera gutabukia amatengari twatigere tenjera manyana amafundisho tali marandi amafundisho no basemani tosoma liko ime tosoma ke bungu kenya sae eto igorere tueligererie tuligererie ense tuligererie buo uligereria asamenyete tosemani ko Voice of Victory TV kigande kya maseni anyabona kwa yasoira TV yakwa igoire oyora sembe ono murandi maranga Pastor Maranga na era sembe li bagalia Madam Recho Nyarodongo nyasaye utwanti twegere na lero asa mafundisha lero igotora atabukia nseme twatiketenjeranga abantu men etology type 16 tukaligeria abantu men chitaye puisa na isato yani enusu bono lero tutayete gutabukia ali astigerete eto taragenda abo igotoso ime yamaliko twanyora kinya sawo kwane igoro yo muntu igoro ko musaja oya tangete gutonga litangani muna mwanya abantu ekera wasome gitabu Kenya sae kyo muchakano nabego tobekera mangana buyanga nyasaye agatunga mwanya abantu asomu gweka noye agatongo mukungu no musaja agatanga gutongo mukusaja akamoemeremia atenere bintu byonsi biko nyatongire akamo mugondo goro kweden ayutenene ayorosi na kuyotenera amangana imaranga yokuruzi ngasene kitabu kyo muchaka na iberende 15 asayo te bango maninya sa amangana imaranga yokuruzi ngasene kitabu kyo muchaka na iberende 15 asayo te bango maninya sa kairo montolia akamubeka so mugondo eden ayorosi na kuyolenda ayetwemere mebere ayorosi munakorosi abu kuburuga wajera wasamura wasimeka wakoro ayorosi na kuyolenda ayolende akaiwe gasingia sana abana banyasaye omuntu yo ina tukali kwegera lero ogotoke kitabu kyaba ebeso omuntu yo mutangani nguru kwa Adam nero gotoke kitabu kyaba ebeso aba ebeso ni sano oja kereke mukia yo 25 ase goteba buya pinga bono gatongwa oire merememia atenere binya sa mwete eka mukia bale gotenda moire maega mwanya banta mweto mokonyi okorokuo mukungu abana banyasaye akamanya komo emereme memene naro igoro yo mokonyi oyo okorokuo mukungu amalikago tebanga na inwa basacha mwanja abakungu bayo muna Kristanje te kanisa na inda akero omonyene asenginjo yaye omusacha nero uri Adam kae wawa umukungu omokonyi oye
Nyasaka muboli nga bono musacha oyo neli uga kurwasa maugawo echineti nyama kurwasa nyama chao oyo no mogara rukwa mokonyu ama ena kamanya kote abono musacha wanjo mukungu iyo muna kristanje te kanisa naenda kerwe ro manyana ase kanisa akengerwa ase ngenjo yaye akerwa soka menya kwe kanisa bono nayo musacha nanjero musacha twebo ulinga nwanje to murugyo muna krista tu wanje te kanisa manya mwanya bantu gakubika ni kanisa nga nera tungete amusika mwege na moiwere abana banyasaye ebungo ne binge bikukwana igoro yo musacha muna wende kusiko mukungu kusa amisora mwende ko mwanja emefano ne mengere me ya biblia ukwana igoro yo musacha kurukwadamu muna ngane liko very strong aso musacha bua yani aseme myayo bokole buaye muno musacha asenga ekenyoro ekanisa asakole no adonsi asamenyeto maliko nato ete mefane mya sana ndwe mefano meke eyende kwaye manye kwaye somira bitabu kyo mojaka no kuwa na kero musacho kurukumusa ose Moses oyo rangere tuno managa tumo agende muchoria ali Misiri asefara kale muntu nyamutumo mopa ajiko Rusia abana banyasa bayisere kurora bayire kanani abarusia nzeli yobosumba yoboswa bachandikite bataba tomolembe omusacho utometuo tali mukungu musacho kurukwa Musa ose Moses umusacho ndokoro ku Joshua nere na kwani me ya Biblia munasire temire memia ya Musa umusacho ndokoro ku Ayubu naba amanyota mangana makongu naba nyorete yani awo tebe yosongo nga Ayubu Job did not sin after facing so many touching temptations. Ayubu mayana bana banyasai. Tako na tiekebe. Tako asati o manene. Nyuma yo wetera mate mu amanga makong. Maliko wa tebire nga umusacha anje mukungu oye muna Krista anje te kanisa. Naende wetani abu akeru ase kanisa. Igori tukuri ara yo turalire igoro yo muntu kuruko musacha uri otonge tore Nyasaye atangete gotongo mugweka no yo kurukwadam Nyasaye senge nja kororale akarora kaenga kine kawo chande kemere memo buchere akamutongera mokoni oyora awa ne roya malika tebirere to kwegera nga musacha anjo mukungu obuna Kristo anje te kanisa igase tukuri ara ro tulegere igoro yo musacha tutabo kyali stu atigerete musacha onde meyebiguru kwa Isaiah prophet Isaiah a very brave man musacha onde Jeremiah a man who was cold and was very young taje tikuwa wango tomiro asaba ntaba somu bantaba nene bantaba tenengu yakobori omonengo mon ngaibona agunto mawuchika kya saba ntoli abanene bamasikani balikire bantu bali chibese bantu bayigoro bangitane tinche nimba atege songo chokwane nabantu bali manna kamatebya tobase koiroka I gave you words to speak ningo amangano chokwane Yeremia tawabale muna Yeremia asobia musaje ologoro kwa Amos a man who condemned privately musaje bwangeta amanganeli yake musaje olero wikaganiri yake omenya ko mokorregendo wikaganyiri mubura kamwe amwali yake amanya komo anyakaro mutule doso mugambi amanya komo chiri omwane pasali musacha olero likire menene wiko mwakali yake amanya kulikira omwana abana banyasaye musacha ndokoro kwa kurwase kitabu kya Genesis omuchakano musacha naroro the only one man family saved e family ya moyo kenga kiri ya toigo ya toregete e family ya moyo ko musacha ya muguru kunu e ya onebe boko se tole kenero kari sa ocha gocha e ya one tole ya maranga ne to ko toyeko
toko gendo musacho ndo musayo ku Yusuf amalikawa tenga. He was a faithful and strong youth. Mukungo lika kama tebigo na kotakire nanda bwa mutake tobe naye kwango giri akabanga gamo betereri umumurori Yusufu ako mutigere yanga ngaya ego utinda utigere lingane lile mono tingo karaso busibanya saona ndonyora basaba batenne bako umuna Yusufu abasacha bane mbali batatonko nyorante be kwatura manye gukora na ko umuna Yusufu abasacha bane mbali batatonko nyorante be kwatura manye gukora na eno bamaete baru tuwa selira lyo murro die lyo murro ngoma nenne bakwanango Shadraka tabukya Meshaka nangu na Abednego amaene bakabege ntekamo bakarutuo murro bale metenga Yesu ito moya mbayeti bana banyasaye ntwegera mangana igoro yo musacha ege twegera igoro yo musacha ababa matukaya tukarabale chitaipu 16 umusacha otwate buwanje mukaya ntwaliria mangana mange muno musacha bwente gokora ase family yaye nduri ko irorera igotura agenderere igotoko genderera tumanye wake simi tukwane kerenko bali baga abana banyasaye ke tu alikwegerego ya types of men amafundisho ayi tukulia lero garabe ikerenge kera baso otabuki alistu atigere tenga abasache bali chi type 16 wigera boni gaso butukibwane muno mokoriro nyasawo murandi maranga naye ke nyorore norocha abantu kitabantu abasacha mbali bali tabigete ntobiye kaini abana banyasaye ntole ngaini none sura ntobiye kaini tabi ntobiye kaini amasomo ntobiye kaini okonyora ntobiye kaini bantu basacha otorao wao kobono ngari gukwana ego yetabia abasacha otole tabia wao muna bagungu bali tabisa 33 n'abasacha otole tabi 16 na inje maranga nonde mejano musachande ngwegera tura abana banyasaye gwegera tole kurukiza bachaki endega alanya ro mwago kurunga mzee Samson omwenga no mwanjoye malisera abanya barangwa ja bande maranga tuwe butegeria maigaito akamwana ngalia ku Samson arogete Kalenya kaji primary grade 1 Samson ya mambo katanga kwa ndato mwabu kwa tambo mwenga maiga ya yikire nanyara na kurwali St Redemption Church kiumbua mwenga maiga ya yikire nanyara na kurwali St Redemption Church kiumbua ali nyangano ya chai Fidelis yanga umiruka nena hante inga amangana marango bwate na maya kena alikuwa yere ucha by the way nanyo ruwa singe njoye para monya bere para ya gara nanyo gali para ndo noche cha para matatu toliko chi ayere lakini obiana ika baka nacha konyoro mwano minto korukwa weekly fonuke kurwali kabozi nyantrawo nero ndeta iga tuacha nere bwangu bwange ganya ngwire runde igale kisi power regional officer mwanjo yako kurai chepchel basi bona abana ba endi pora IV mumanyi chemtai pamoja na Esther bana bae bakwanire bona mwana tatu minto bunuke yole yango ya nenche pamoja na tata inyega kumata linya bisabo amaiga iya ikire bali ngamo na yabanisi pamoja na mumanyi galini asa mafundisha ya alero ngabasaja chitaibu ndu aligereti abasaja batanga ni 8
musacha omutano yenda kurunga a good husband omusacha umya otabwate maswali otamubekere magoso obekera magoso nayo urali igoko n'abantu wanchire osikire okoigwerwa kero omuntu amogwerete bya omusacha umya musacha number 2 twanya ne partial husband or he does things on his own without consulting a wife. That is serious about marriage life. Omusacha no uri bya bya tata giti muntu ndamo tebere. Omusacha number 3 acid husband. A acidic husband. Ntu amuro jo no uri always spoiling and hungry or violent or moody. Are very dangerous, especially on some small big things. Masajambale bintepsini no berrokir. Uramir. Wakiro muntu. Oruanire. Waliro muntu. You got always boiling and hungry. I say bintepsini ogechi. Manakoro musacho. Musacho number 4, a slave husband, a slave. Or the ones to be treated as a king. Naenda huko lia bantu baiga simuna mababusi. Kelia kuana kis final. Mataboli yare maikorage. Ntu amurigere. Bako murigyo yorosete. Mataboli yare ku rocha mago. To karo musacho ori number 5 ogurunga general husband. A general ose general husband. Abana baro mubarusie mesa timbatagiti. Kere mangana atali abana yabo iburi abasacha. Omuntu byeganga netia mesa no mukungu no musacha tukwegere uri Chiamate Chiaito ejara mangana ukwa nagara malito asaba ibuli boka igayo mweno uri garan stadi ayaye nyokore ngombe usegenda saiga bwate gitabu genda sikochi abiru ya muino some ntigane na aba ibuli boka amangana ino ninga ibwate next week lakini naba yata eni or night. By the way, now I know you got Matabia and I just window. I hear you go to the Queen and I Matia and Esico. Bang, I just Marango, Okowargo Malimo. I can't want to get pity what in a cab I would walk. You go Musata no Mukungu or a Colisian one, but the young one, but how much is in Juanumba. Terra Mukungo Ria, Anglo Marco, or Mata, you could sing on Baja Terra. I almost had Anglo Mukunga to Tichama, Chateramana. I engage you. Oh, talk with a taker at 20 to say money. Musate number 5, a general husband, who said general's husband, Nasa Yavan, Nazaki Rukwana Manamakong. Umusajo Gurung, a general husband, who said general's husband, is a husband for every woman. Like Nata Yavan, Nasa Yavan, Nazaki Rukwana Manamakong. Umusajo Gurung, a general husband, who said general's husband, is a husband for every woman. Like Nata Yavan Guru. Tachara Mumuak, Tachara Miss. Omasajo, a general husband, was a general husband, he cares girlfriends and the woman friends more than his wife. Also likes giving money and assistance to them more than his wife. Now, in short, he has more female friends. Ono Musajo Anita Bagungo Bosipi. Or a very general. Yanya Maninga Yaiboire, Kokonya Bagungu. Aiboire kukaranzana bakungu utarana bakungu pasakana bakungu kuhambana bakungu mbale baiboirebo tali balaba sali a generous husband na ende mbaro bale generous bobe to babu ate tapie mpe igabo gole tumo ina ababora kaikomi muina iga bakangu abanyene abana besukuru tali komo a general husband ndu amasoma tini koirole Mosata number 6 a dry husband. Or you got a very stingy. Got a sura ya kasi kila wakati. And so serious for no good reason. A dry husband. Tabua tisura ya buanjen. Tabua tisura ya musaso kone family. Tadigo subuka kwa abantu bae besanga hey yonse mungi na change. We got up again. We got up kuminongi. Wikara kuminong kyoji okara china kwa wakul nda kwa msinde wisal
abama ite sabuni yeko uremye ya momo tesu lichanga baka marangeti oko 50 omomo pa omosate number 7 agro get dry a Panado husband Chiaito ajinji yokora tanko yuwangu tadi ale entetere akini entetere Panado ma de gasia Maranga jo mosaje Panado he uses a wife as a problem solving. He only loves wife when he's in need or after something from her. Oyonorio go solve we mechando yaye golodra so mukungu ekera gutanyo chibesa agwetura so mukungu akwebe akuguzonyo ekera gutanyo legende gituguru so mukungu go monyu wete kanyo lire mwakura ni rochiri tali na acha naye wesibi oragere oro wa mariogo bwene tai na acha naye kinu muchanda bwa toeli musacho ndakoro kwa namba 8 twakorete parasite husband a parasite oyonorio lazy and loves wife for the sake of money or material possession. In other words, he uses wife's money on other women friends. Does not help wife with house responsibilities. Ekinege songo. Kiamu abeke kusine ke swali ya wate abanga. Umusache parasite. Oyonorio tege meto mukungu. Mukungu anda tonde. Ale tabaragiri. Arobosa. Mukungu aliye beso mwana chiko some school fees. Mukungu mwana oruwali rasa bebesa iro mwana itali. Oro. Mukungu mwana osali kuchibesi ya matemu. Na iro kumnokasa vikiombo mwana chiko wakana matemu tasike. Ore moyo. Musaji. A parasite husband. Yani ero ore rieta busa isikabu. Chisa jaji inge mpala ikaransi. Musacho na bono toke endra bona swati kirete oyo ndo bibo number 9 toke endra sokwa ndo bato musate number 9 yokurunga a pepi husband o musache a pepi husband a pepi oyo lio maranga he is irresponsible and childish oyo no lio ngo mwana okale bintu byo bwana muntu monene bitaka byo bwana and cannot make decisions alone. Instead his mother or relatives decide for him. Oye pe pias panoli ginaga ambirita. Mogwa jo magana ki ntwale ko mata ali osime kama sangaka geti gele kere bos. Mama nanje bol tianda bol mama. Oyo mazacho oyo mogwana watabrika ki amwana okire fomfo kaki to anda mata to ekiri lo to kama to bol. Kumwana ojo ka kitambo jo ko fom ojo ka iti ko se fomfo amwana to nya amato to sambe so ko ro mwana to ko nyo mwana. Go ikate biwe ngombe yaba gorta kitakuri ke na wobe ka uticha ali ro chichingo enko yali ete bituma byani chira chizumbi tu byali enko yatri yali yayiri bina bituma utakuri yo muntu be unkachi kuitake unke aroche bakomate agite agorokyo monanda agorokye geita uikomate omorango chiko no sale gete uikate ga ko ye bunde tro obokombi bwa chomo kiriga gutago to chombe arocha ta chombe ali gomla li tusibo saigo na bali buo ya bantu baro lakini amaena bana sa uikate belu. Number 10 musaje number 10 a feasting husband ikinege song oyo no lio maranga. Not always at home. He comes home as a visitor, a guest, or a stranger. Yes, he provides family needs well, but has no time to share with them. Ebe sakuru ya pia bigana makana shopping. Shopping ya korute yo wago sangane family. Igare feasting husband ngaki ona marangote. Igaro soka kuna gutara. Ota ritkuri manaka stedi ali kirocha gocha saine abutuku kera abana barali abana bako muigu view sasa ma biobokire saa 11 sokiro jamaro oso chire mepiro chire mtobia petting and whatever agota makuru kama jukumu oyenda gotara
ocha kubwiri andage konde muna twateba parasite oyange parasite ne naga ajire ko nyomu kungoru naga ajire ko nyomu kungoru gurage tama itia so bukumu bwa tama itio mukungu konda endo kore chukurage oyo no lio gotaro cha onyora bana basibiri bija cyanga gifitane grusko sabun tama itia siyaru engombe igo teteko kamabale tama itio se ya tuo monyole ne beta mabere ose yalisia engoli ngombe teko gurutama nyitikende abana bale mesa baso bati bitaba kuli kapake karam tama itio gurumane karam chingeni chigo to tali ko ga se karanse nyame yo karangu smart tama itio nyame ya se aluni chingeni basacha bali mondi gereti mama ite tuwale chi amacha basacha banda matuka amangi sana tuwalire chingeni cha basacha banda matuka amangi why mukungu yobwate no mungaini gawa ke sabu igongo saba kwanga musini kwa ruseri kuti muina abogeka agenda so kumusiri elibu ene go konyoroje ne gotabu kimambi manyebu elibu aka manga nego ikio chamambi ende gata elibu ayeke awo sabere go komo amsini goti abu chamono ne mi okumeti mokungu achiko bage musini yenga esabuni ngogora echumbi ngogora esukari ngogora amaguta ngogora omwana ondwa ringo ya itali kaki nakibona chingeni ngo yani atande everything ngo asinyu pimna ko bage amsini yawo akino za changa chisibu Mosada number 11 akurunga caring husband oyo no lyomya caring husband maranga no lyo caring husband is always caring and loving. He provides both financial and material and emotional needs well and finds time to share with them. Musajo yo koronga atara tebiwa ogore sukari atara tebiwa ogoro nabaro jingo muto na beta oyali de kwesabuni kero twaira kabande igo mentro yondo taigo na hotebu ale very caring omwana oruwalire mara mojo wa gresim ai brand nyokango jabo na ngiro mwanya gitari ale caring mukungu aro sete aya karatu mukana sete lere jengo rugale diko kuruga akandro chobo kuri amacho go isko musaja bo ore caring mukane muriyone multa naro sete muriyone garuwalete abana bane ngo nyobalanchi muriyone garuwalete so ali kurugira abana ore very caring ngombe trali zigori zando kama ebito bya abana baitireta amachi nyomba ali aso kiru tali bati uska akuru cha mata ali ona byo miro beka nyombo makoire cha itundu bali mbitwe ale very caring omusacho yako ore ndagira nanda mayamna agurire basanga bali amo tango oli okugoroba tayo bali komo number 12 musacha number 12 wange a living example husband orono oli Maranga is a good and encouraging example to all family members in action not only in words musacho no oli okwane ya okwana ndokora ale living example awo tangazira basacha bande twale geita adamano onyabwe kwanyole geita twale sense okona bwe amani kwanyole sense muna Marango yo gukwana oya ndebo geita ngero bitambwate bya renge bitatu ekamwe kagwa ngakerusi ngabeke ngakale ya sai bone bire akayo so compound ya neme na akayo so abwili komo chono monega compound ya nene chisese nara tuira akayo so abwili komo chono monega compound ya nene chisese nara tuira ndange na pare chipachi kalichana gwata agiri ndakumoya umusacho oyo gamete ngabonda ande saba esese to komuche go tromo kwa mukungu boka nanya korere nyomba abisikate libuya muna lina abatebe example kere moya awate yabantonga tugengom kugwate ngom tugesese kugwate sese tugachi ngoko kochire buha ndo bakuria bakuria magana somi abana ayo manyana abana baba bali skulu bako bachire university ka baliki a living example
tali ote ya bantu ngasomi abana aba olisiko bale dioka tali ote ya bantu ngatugachi ngoko bo none gechingera kwatero mochoko abana banyasai musate namba 13 akurunga responsible oyo no rolio Maranga oyo igale very responsible at all costs and treats wife as a partner and helper, not as slave, meaning sharing all any situations, whether good or bad. Musacha oyo responsible oyo no lia umanyete kyao koromuno musacha tarasi momote tariaga nyomote yebangete usanga n'abantu bayo chinga gichonse okoira mukaye muno mokonyo okoira mukaye mune partner yaye muno Nyasaye ire bamenye komo bamanya go share situation sine chonse ba share usibasanga obugima bondo bwese babo buya babo bubi ale ready musaje nali tata bokongo wasero mochi otigero mukungu efisi otamo otigero mukungu onda komenya obanda ali asama sote nyumba mukungu chande kabobe akide ko mwana etire oyo university chakora kwa ntorombere ligoje umwana olikiro bwali molikiro bosigari olikiro umukungu olikiri paka chibesa che kyombe onyole liru umwana ochire college osomiro olikiro ali bono ko nyali kwerera ujabo likora ntamorombere ali awo changa samulione iradisione ekero umwana yale gosoma chandegete talingange bana banyasai umusaje onde number 14 igagurunga committed husband ono ulio Maranga he does not wait to be told, always ready for his family as long as he's alive as a head of a family. In other words, he does not fail the family. Umusaje is committed no libu oboete ngata gosere family yae at any cost, at any given time. Ale endetenga tisa ko police ngana gosere family yae. Timba za wikaransi wiki gambrukia balisi ko saba diko no sa pastor. Oseso mukatikistinga na gosere the family yae. Ale committed tinga inchira abantu bana bokangu kwera. Basaja bandika nyomiro mukungu awotigera mai wotigero mukungu bole mesi oyonsipi kuro basomi abana kurageria abana kugorera abana tianga kurishe ngombe pakeri oria ngombe mneru walete pako koire ngombe mpege nyole mpego ngana mukungu koire kore moyo pole sana mose umosata namba 15 igakoro kunga a visioned husband. A visioned husband. A visioned husband. Oyo loro lio Maranga. Oyo akoro kunga. Umusaje ole visioned husband loro lio. Umusaje oyo is igatenga. Umusaje oyo always future family success focused. Igale focus ya samangana awo succeed ko chimutu wali ase family nga bana basome bai taliba ali ruete nga bana bai. In other words, ago provide ya bana bai bitabu fees kire ndo bya baka bana bai ale committed. Oyo iga bana banya sa vision no linga ki. He does not wait until the problem. He does not wait for a problem. Taliko ganyomo chano. Ngomwana chasa liwe fees. Taliko ganyomo chano. Ngembreche tu lina mausimeka. Yani ngabotara akora kosembuzu. Kobale mire bayirole bone mbura banyete muzule nyombere tayari ale vision no boy ale vision mwana ochire iburu mumura bona ategere kobera mwaye amo wagachire sai ole vision omwane nyanki acha okora tigamo support ngombe yemo tigamo lili abageni bamusire
Omusacha onde number 16 igaro post boy. Unvisioned husband. Unvisioned husband. Oyo iga kurukunye a dormant working husband. Oyo no rio tabu ati marro. Yani okire tabu ya mno bokime orio kabos. Para basome. Para bagenda konda bagure yanga. Para bagenda konda bali kitinda baragere. Tali naja. Maranga. Musacha mna abumbaro. Mbaro. Okay. Baro sana. Guana kobar. Omoli kyoyo maya wantebinga maranga. Abasacha mbale babwate birenge rigete bibasa bakungu. Tuakwanira abasacha 16. Na atabukira ali sina atigerete. Oyo namba irengale. Kusayo musacha otegete namba irengole. Kana kwebuli. Omusacha nale ngusumuna nkomuruka. Etaito ekombole kyana jiro musacha. Kutoko na kusanga iga bana banyasana na akore kwegeri. Ensa mentangani. Omusacha igonta teko ba epeipiriria ngo babuta tumagocha asina mbeyengo kwa. Igoko gende mpesa kawaida muno ko gende. Ogende bakali asawatenga PayPal. Kere wekire PayPal oli ke nambe kurukunga 967109. Ngirole 967109. Nekoboli sadaka. Nekoboli account, sorry. Nekoboli account, kawaida mna chikoboli ali mpesa. Abusi yakoboli account oli ke sadaka, elieta sadaka. Bas. Bone cheikire. Cheikira siata keire. Ege tole kia ya 20, 10, 50, 100. God bless you. 200, 5. God bless you beyond measure. Na ande baka to some. Muna tuwa som, muna bana som be wiki yaeta. Abana banya saya, sorry. Na manyirenga na mbe nyinge yanji the voice of victory. Ama fundisha ato kwegera kwa yero de chinga Chiaito. Maranga okwatalinga ntana ko yaro. Muna bano musacha na ali nkumeti na kinko murukana teba. Okominyo ate imoka ekendi yons. Kobande nambo waka badai. Ase native chons. Kiera boni otole radio pake TV. Na wanyamba kari YouTube. Koko liaringa ayagenda Chiamate Chiaito. Pa evangelist Maranga, Ev.Samwel. No konyora marandi ya voice of victory mayega otegerere. Elindo wake simia uso comment, uso boli. No watali bakali okuboli uso comment. Na korrense mentanga na tabukiria basacha 16. Igole lo tuwalo kwa na iyo muntu kuruko musacha.
kawaida muno mwalimu natabukiria topic umusacha nale natabe tugu akimukani osenkwanire ureta bigete nkong okomini gotai mukai kende yons asabantu iguru yani ukuruka mukaya mangana makongu muruyo nimbwate topic gokana iga timati osenda kwanira keigo mwake jisimu egoteba iga amangana 10 omusacha otanyare gotebio muruyo akibuli tari amangana 10 yaya amangana 18 na ikiri alenge 10 na mentire kuna komentana Maranga ngona gosoma kila litiko na komenta obrandi bwane chi point ayerende otora se word yabantu men muna Maranga morobelkyo la sembe olero omorobelyo weti amate Chiaito family life Maranga lero ngiose wakwanda nanyorwa igoro yabagaka basacha ali asigwatige tugwatabuke na atabukiri no mente kende komenta ndege ntekamo naroche weekend yekibe na inda bakungu ba yesto na komena barobu bante Maranga ndo kwanire abatali onsingo kwanire kyagira yande bakongaina ayane ngo bapima muna baga kankene nyombo no musacha na atigera Yesu mokonye ali atoma lembe mwaye bakungu inu muna atoma lembe nyumba basacha indutra bwate sio malembo so nyumba amangana nale asita bichi 16 ngwara asikwabera na inche Maranga na rasi na bera kera ngugera tole Maranga mwanya bantu pasta munaye taito ya ubata muno musacha ne yawo yakolere mirimo buya muna Maranga mbwate taito yo pasta gosoborandia gosabanya sanko nyanya kolere buya pasacha mpale ngosimunanga kingo kwane kyane jiro musa eruge kombora ara mini gote muka ekende yos weta abana baro weta abantu baro weta bale boka au kwana kende yos bono etobe kinere mbwate gote abagia keren commenterani amangana nara igota nari ukwana simuka oiguru gakyo musacho minto Maranga mangana kiaya na chakire number 1 toeba okwana mangana ko okwana abagweda suma kungu never call your wife ugly musacho ontegerere takibuli ase kitai pwechiro mata sore but toba se kweboro ko muriyo nga torikien gatu okonyora ira abana mwagotire nere nandi kwasa na kwa mogotire akyo ko murka torikien ayo are feragi toeba igare chae akore gendo dana komana usate nabo atama kerenga intidisura ngane erire na erire utena kwandire na erire usena kwagerire na gotire na erire kwangotire na kwansusiri gara kwanchande stress ibirenge byandire wanchandire paka na gotire bono ntariza kota bwama naneke toibate yumuruyo ngaye tolikieni agita kwebo number 2 never compare your wife with your ex to base kweba muruyo wate na abana nyasaba iri muna murigo omobuyekani ori kwa bwato mutangani tali mangana nkwa bwato lakini onye kwa bwato mutangani to base kweba gakyo omobuyekani amachani amanye kwa mobuyekani no anyamore nyomba abuna abana akiboli paka gwakirisa bakunguna abantu aboge sana musacho oyongo kumusana mnanga kingo kare kyagera etaito imbolete nkomo. Number 3 toebate yo mukunga this marriage was a mistake koyatira tayari gukonyoma koyatide banga se nyome toebokwa naso mukungo igo koyatide banga se nyome toebokwa naso mukungo igo akiboriara gokorrege ndotebe igo bono igonde gabwe by mistake ale buria masoli amangizana igo bono narorre eronye ndiara ngataliko na korigire igo bono taruche mire monko mokorra kana abana mukungo boire au korusio. Number 4 don't disrespect her family to base kweba ochae family aye kurusobo to base kweba ochae gosoro osiere
To was a good disrespect parents bo muriyo. Toeba. Woso chaiba mureba muabonga eba ko nyoma ruobe eba ko tarabobe eba ko kwane kabobe agiti weba. Bono lende aista ke jiko mijitigarete. Nintigira abutingo chagotaboki. Abana banyasai. Lero nata bukirita ngoria bagaka. Na hakuna mirama ngana ikomi. Oso manju. Number 5, ote boku ana so muriyo. I will not go for counseling. To ote you give false promises. Again, to keno musaja ontegero. Toeba o mungino oso oriero muriyo ochi ya chio boli motargo ikiran. Tiga to muriere ira yo. No tiga. Igale rengere libobenga. Igobone jero mwana. Ongaini de boire. Manyaba ke kero mo ina sabo buli ba igoro sa buli ba igoro. Usasa basira ni igoro. Matara mini agoso. Ara tenga no kira. Tirega wa kwano tana wikiran. Tia ko ngaina bagen. Ngaina ba to kumaiti. Again, to kena number 18 korero. You are a bad luck. To ebate yo monoki ayebo no. Ayene party empe na roach. Ta kwe ba kibuli. Igale renge libunga ndoje nakabwata be party ngi yabaye. Tuakwane ira mangana yechita ebucha basacha. Tuachire nse amonga mangana nana matanga ni otebo kwana so mukungu egere kwe manyire tabia yawo. Ase jita egejiga chikoro kwire ngeji. Ikomichitigalete. Ngolyo wake simyami na musyo sound checkinga maranga mangana inga motole na vale igompia tera tuamanyira stoberete. Enamba yesi migere 0736 878765. Namba yesi migere 0736 878765. Aya. Ine radio. Eye TV gere 0727 83 4311. Oino yora seri 07 sorry oyora seri TV. Nabura nyaka naru ra seri TV utalia seri naru ra seri utalia seri TV. Nabuwa ka 0727 834 311. O say 0784 149572. 0784 149572. Chinamba ichonsi yakaye. Urwe birenge libionga maranga. Wow. Aso musacha one gari number 1. Gari number 2. Go say maranga. Wow. Incho musacha kiboli gone number 7. Maranga. Wow. Tigamboli. Go say mente. Akang. Epepi yero tiweba. Namba naru ase epepi rete 9671 09. Arafu account yoli ke sadaka. Bawu kubuli. Ekiara bakababuli. Sadaka. Buli bono. Otomege toru kiao ke kegogoja. Kirinya sara ukuna ebie kamune nya sa oseniri. Usire voice of Victoria Marandia. Maranga. Wo. Namba ile ga week, number 8. Yondo cha okoro ke 18. Ngocha okoro wiki egoja. Amangana ikomi, amangana 18. Musajo ta kwaniro mukungu. Asege njebiro. Mwarana tigete injera types of men atabukiri na ashaira tobukiende ase word yaba sacha muna injira aya tuegeire nkwa iguri ndia gokon akange simi yawo 0736 878765 oyora se 0727 834 311 o 0784
149572 aka isimu yao urwebirangeli byao no okay nabo wake simi ote Maranga nga mutule amangana imbu yasoa renya sawo twanjira chibapiri gocha nane lituko tutabukia yande twatigera injira munabona tubwate characteristics of a good man ebi korrekana kurwazo musacho muyambire bye kuja so mwancho yo murugi osabana bire bye to birigere ega try to get topic lande ndigoro ya men amangana manko murandi o Maranga na yoro chense munokona botara ayo kuna jebaranga no make notes esi miyanga wa kireke itakajani ya chesire koera emero buliende bwati abana banyasa munokona botara ayo kuna jebaranga no make notes esi miyanga wa kireke itakajani ya chesire koera emero buliende bwati abana banyasa igoboro jigage jigane cyo gotomege to igoboro jigage jigane cyo gotomege to rokiao tari ke toro esadak yao I'm sorry kutumie ke toro kaine matanga to o toma esadaka yao aso brandio wembeo kisamo tia nyaera ga likemera wo mwa kondie ki mo gnes tambiole baba mwana nene mnyoto mwana mtone getabo lesbo mintombiole shepa daktari nkwani ya bantu abali nyombabu si mega so angakere burikisto mintomo kwanne Lisbambi amona so week. Amanyi gungwe getebia na saa numia. Isabza kiamirega. Bantu bane kuri masimba ali moboroka yane. Akange simi yao. Munabona yo Kirwanda mungina naum. Nabana amanya gutanga na wake simi yae. Aro voice of Victoria mungina naum. Mungina naum waire. Ya mubutu kirinaenda. Tema nando mungina naum. Na Robert gali Kirwanda CDA. Kirwanda main ya CDA. Na amanye linga ne liga mangana na sobia aikera bali bagane rigotegera mangana ya boibuteri abantu. Mwana era akasimi ngaro Maranga. No. Tori moiboli omondrate abo wake simi no moiboli. Amangana tuwa kwana igoro yo mondo yo tange to tongo mutanga ni guru komo sacha. Ayo mwana turaiko kuranje nyabere onye simi yae kwanga nabo garentoki nabo kolike message nande nao mi otemire ya soire nao mi aro voice of Victory waire bya nao mi ominto kor Kirwanda bya mona nao mi ominto amangana ingina ika mukiru na uyominto amangana iwa kwana na mahindi ngigo itna matane aikira Kirwanda oyo na matona umiminto na bako iwe kene na umigata biringo na matama ene bakaiwe na ande ne kene ona ra iga igago ntebinga oyo no Malaysia igo tolene abasani baita abanga voice of Victory baka abande bagwate tangazo bonde mete tangazo inga kyako yebeka kyara twali gukwana igoro yo gwamate gwechinga kimanye tie tangazo ne liyeye yali kangase message madam nali naye nyole buya yali kangase message yao yaga niko na tangaza ngo mungina nyirike message ya sesimi ya onya some tangaze iyo madam mwanendo joli kirega kurukise mujanya mamiso abatwegera 16 na mane na abando change naye kwana koraba abagaka minto bare bwate chimbu bunecho aso menyete ebenenka ebene sukuru ebene kenyura sole ebene aso kole mirimo kwana korra abantu men bantu men barexta waire bya babo yoni munade ngorwai utamba mbiyere mukero mindo baba nanje ngoroje mbiya mono kwani yango ngani ngoroje
boli yangu mwana minto na ukwani. Boli yangu. Di boli baba ngo sini nyale ukwani. Kwa boli swali ya baba. Omosacho oyo igo ore nyama. Ole tabutuko. Omanya ko yekaranko beka chiara rotumba. Ngakitoko mokonyo oyo bono. Intara iraneria. Ngori otegerete biyega muno mwana minta boli kurutamba merio mintonga. Ngakyo konyo musacho oyo. Njino murandi maranga. Ngwegeria abasaja ba minto. Na njino musacho oyo. Ngori wake simya ankonyere merio mintonga na kitoko konyo musacho oyo. Ama ene mbara oyo bota ibulimo. Yani ngatata iti bana bakulela nyame yae. Kongo na komenta nko muama chibu. Na yeka ne kwebanga omwali chibu nga omusacho okota mu abana baralire. Olete inyama byara agulire. Omanya gokaranga. Ustima sembi gokaranga jikoni. Lakini abanga lokaranga bega jikoni munandoje. Muna meli atebire kurwa. Okaranga byo magutumba chiarale. Nkiamineti. Nane kakitoko mokoni. Akange simyo konyo musacho ndara mokoni. Kera ngwegere tuli. Kusanga tuli. Nimbwate lichibu liana. Ngoko ngera melio mituli chibu ndara mo ikyagere nchiro mulande. Enamba yeto yere tigere 0736 878765. Enamba yeto yora ase TV gere 07 27 83 4311. Eye ndegere 0784 149572. Taka Chiaito Chiaire. Ama enepi taka Chiaito Chiaira. Lakini rende ngori okukwana lingali omwali to sabe. Taka Chiaito Chiaire. Kale Chiaire to wanja. Ngori okukwana wake siminga akimaranga. Wantiga akinta emekuru lichibu Chiaira. Taka Chiaito Chiaire ga Chiamate ingi mutara akira abere edio. Abere etimbara aka no yo Chiamate inga network yao yanga. Tindaranga se meljere etimbaka. Lakini nabonga gere tenga amangana abaya nyolire. Message yero Chiamate go sembatuma timba siekero yo tume message yaye. Tindaranga. Oyo tume message yaye. Tindaranga go senero lakini okaranga ase message yaye. Okay. Basi bono koranga taratuma. Pia mona so waka isi michino wali muakiri. Muatemire waka isi michino. Ekero tolige tiko kora. Stake itiate ibere. Nsabe toru wae merobeli ndebuate. Igo manyanga tuwale geire make. Bono mukungu oliote abakuruga ali otambanga. Musachi ukuchulu chiarale yendagera ime. Gonko muama chibwane. Ntegerera moyo muiraneli. Na mbele musachi o aro mungiti. Kiare chiare chatumba talibonse bawuchiribo. Igo ngatata geti bana baikanga no murugyo. Garo mungiti. Number 2 omusachi oyo iga ibole tubobe. Enyomba nere ere nyuire ngiti. Etabuwa tiobwanchani. Number 3 musacha nauro abeke chiare kabire go discipline anto baikiana obako mokorrabo. Bakungubana baro maete. Bako ruga baragera. Basi bye bintu. Musacha gachira tine toru twabwekero gora ona. Mukungo yo mara to bokumaka mugunye munu na magoko iga. Bono gachi gotabuka mwanga tabane ndagera. Ndagere kwali doro ko kwisi bitranga moka yao rango munu ikeke igaba kungubane bara bakora na so umusaja na bawutriti omukuna yamna ko mutriti bamanya ine ko nombo be ata number 4 ata kere ko sabirwa change mbobale etabye ine mbo musaja yabona samarika twasoma twanji twanto bawo malikwate wana ino basaja mwanja bakungu bali mna Kristo de kanisa one ke rotumba chiare ndagire yo one yo nwanje dabantu ba ukweli
ya tuanje dibantu baho nonye aye bono ya kwangainire ekene kyo manene nyasa uri iguru tawo kwa marembe kiagera obwata abantu tanjeti oyo mundi gali kanga murandia igakuri kanga okay ondi kere ngo murandi na ole studio na onde studio oyo likere message ne manyete yona tabiri ku rwali chibunga na ondi kere ngo murandi na ole studio na onde studio oyo likere message ne manyete yona tabiri ku rwali chibunga na onde studio bono tangasi eri kwale kobeka na bonta getoye beke rinde abantu bayeigwe ekere bayigure barua maoni yabo bana banyasaye twegeira mangana maya mono twegeira mangana maya na nyasaye tigato konya mangana twegeire toyamenyere bona bonyi wetenga mba inyori abacha sere itine TV maiga otwa kwana twatabo grita ngoria abasacha chitabimbali babwate chimbu mbali abasacha bale chisambuli 16 lero twakora kwegera twamanya komenta mangana 8 otebo kwanero mukungu yo bwato mwanchu era otele to mukungu neri etali kwane me yamaliko lili ya monanga ino basacha mwanja abakungu bai abakungu malikali begete batali na abaka umusacha ayo kwari ko musacha muna malika okuruka aneli tabuliro no mukungu aliko mukungu munaliko ebugo yo mugusi makoli sana ibereke mukia gatano yago tabanga musacha asache mukungu akunge aro voice of victory aro voice of victory aro voice of victory Baire tato yo ningo nade korwai omo gwambiyere ninyero cha sama ngana twegera biamono mwana minto biamono mwana minto ngo se manitole ama ena bere go ndundu biamono monga liji number 1 good number 2 very good very good biamono tata sa kuru birengaribi nyasaye tigabaseni twegeira mangana buya abana banyasaye amajiwa imuno ndu yana ya rule na bale igonta li komendanta li korusha tisa jana cyari tyatokolera abana banyasaye twegere buya mindo nyasaye baseni mwabera bategeri yabaya abaligeri yabaya bafuise ofitero na muyanjete murani marango tebire biamono God bless you beyond measure tiato sabaso gukora tata nyasaye itori igoro Ditu acha akantu akobori otwegeri. Naenda maana no muya kwa twegeri anse amoya basacha. Mnatore ao. Ugatotongero musacha yo mabo mufano muya se toro kurukwadam. Naenda kwetani abo gatomwana Yesu Kristo akwa sengenjo ya intu muna basacha. Totu ale chimbu cha Yesu Kristo chiko tangasa mangana mayoka. Embwengie ya Kristo ya mayoka. Nyasaye tata kurwada mpaka bono. Tuabera basacha tubwate chimbu wao pake chinde chiako gachiri kwale tramara gichinga chito nyasaye tuabere bono murandi maranga muno musacha uri kwegeria basacha bande litanga ne nalugo sabo moneno mokonye naendo umosesenie umwabere bebi yaye umurendere family yaye
naende wandere kumusira ase oborandi bwa obokoreri bwao ekiagera ari kwegeria abasacha bamwao munere twerorire ase tore abasacha kero oyomo oyo igwa ring'aneri twabira ase twakogosa ere korwa maega ase chifamiri chiaito totari gokora muno oganeti Yesu noche gotoboria omobaro tata Nyasaye ore moyo ore igoro totere ni bokong'u muno omotu bwenka erinde gwetera ase tore abagwato ire totenenere barora omofano omuya Yesu bache konyora ogotoreka gochi motu ase otigareti ntomanyeti ekero gocha gocha lakini aye nomanyete amatuka yatigete otaracha Yesu gochi motu ase otigareti ntomanyeti ekero gocha gocha lakini aye nomanyete amatuka yatigete otaracha Yesu twasabire otorende chifamiri chiaito otoe chisemu n'abasacha chinka torae chinka chiaito buyerinde na abantu aragwe emiremo y'ekanisa Yesu etoke koruka mbuya nebwenete mbuyere abasacha abange twebire emiremo y'okora abande ebe n'abasacha tokora ebe n'abakungu ebe n'abana ebe n'ekanisa ebe n'ebyombe ebe nase okora egasi twasabire chisemu chikuru ase ore Yesu muna kwaete Sulemani tobarae n'obong'aini twasabire gwikana ande chimapiri gocha ase omoribiri oyo omuya bwa abana bao banje tokorukwang'a chiamate chiaito wanje otoiki otwegere ayande muna ayatwegeire twasaba nakwegena gwatwigure ase echiuma y'engima tore isiko n'abana abasacha n'abana abakungu baito torendere gwika eurusa yaerire buya n'abana baito baseseni tomoye bwoko baseseni ako bwakobaragereri otwasaba nakwegena gwatwigure ase Yesu Kristo ere motorito. Amen. God bless you. Same time, same station. Murani Maranga, Narulinga Sambia, so Chiamate Chiaito. God bless you. Till there on Sunday. Bye.